Aduh. Aduh, sakit bener ini. Aduh. Parah bener ini, aduh. Zaman sekarang masih sakit gigi juga ini. Aduh. Segala obat udah ditelen, daun-daunan udah dipapak, sampai pil udah dipapak juga, kagak sembuh-sembuh ini. Zaman sekarang apa lagi obat yang harus diminum ini? Bener-bener sakit gigi, mendingan sakit hati dah daripada sakit gigi nih. Aduh. Lah, itu bocah ngapa sih mukanya melas banget? Siapa? Ki, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, lu ngapa Bang. Ki? Muka lu ditekuk begitu? Aduh. Udah jelek makanya dijelekin lagi. Buset, Bang. Ini gigi, Bang. Aduh. Oh gigi. Iya, duduk dulu dah tuh, Bang. Duduk, duduk. Kasih ya. Iya, Bang. Aduh. Ngapa itu gigi? Gigi sakit banget, Bang. Segala obat udah ditelen ya, sampai yang daun-daunan udah dipeperin juga. Masih aja, Bang, sakit, Bang, ini. Belum sembuh juga. Belonan, Bang. Aduh. Udah berapa hari itu? Udah hampir 3 hari nih, Bang. 3 hari? Iya. Aduh. Oh jadi lu belum ketemu juga sampai sekarang obatnya? Belum nemu, Bang. Parah banget emang. Nih, lu dengerin kata gua. Apa, Gua Bang? biar kata begini juga namanya bisa ngobatin orang. Ya ilah, Abang kayak bisa aja ngobatin orang, Bang. Lah, lu sekarang jadi ngeremehin gua, Ki. Ki, nih gua bukannya sombong mukanya tak kabur. Kemarin tetangga gua kakinya pincang. Coba siapa yang ngobatin kalau bukan gua? Oh, itu langsung sembuh, Bang. Lah kagak, mati. Ah, ilah, Abang lagi sakit gigi ini masih aja membanyol aja. Aduh. Sakit bener ini, Bang. Nggak ada lagi apa obatnya, Bang? Nah, lu, Ki, kalau mau sembuh, nih gua kasih obat biar manjur, biar gigi lu sembuh. Oh, obat apaan, Bang? Lu mau tahu? Iya. Lu tahu daun sirih kan? Iya, tahu. Lu ambil 7 lembar aja. 7 lembar? Iya. Iya, terus? 7 lembar lu susun dah. 7-7-nya. Hmm. Nah, lu gigit. Oh, langsung sembuh tuh, Bang. Ya mulut lu asem. Buset, Bang, bener-bener lagi sakit gigi masih aja ngebanyol ini. Aneh nanya serius ini, Bang. Aduh. Lah itu nih, kalau enggak ini aja. Lu punya air? Air nih, itu ini ada. Wah, kebetulan ada air. Nih biar gigi lu sembuh. Iya. Ya. Nih gua obatin namanya. Diapain itu, Bang? Ya gua baca-bacain dulu. Wah, serius, Bang? Ya, alhamdulillah sih namanya bisa juga dikit-dikit kita ngobatin orang. Ya udah, boleh dah, Bang, boleh, boleh. Minum dulu ya. Iya. Nih lu minum dah, biar cepet sembuh. Seriusan nih, Bang, tapi? Ya, alhamdulillah. Langsung sembuh nih. Coba aja dulu lu minum. Ini aneh minum, Bang, ya. Aneh cobain nih. Bismillahirrahmanirrahim. Lah iya, Bang. Hilang ini, Bang. Oh, hilang sakit giginya? Lah ini hilang ausnya, Bang. Tapi ngomong-ngomong gigi juga hilang nih udah, Bang. Abang sakit juga, Bang. Nah, lu gue bilang apa? Kan gue begini-begini juga kemarin 4 tahun gue di Banten. Wow, abang ngobatin orang di sono. Dagang kelapa hijau. Wow. Lah iya gua berguru lah namanya. Lah kita punya guru orang sono, dikit-dikit mah bisa namanya ngobatin. Wow. Abang ngapain nggak buka pengobatan aja, Bang? Kalau kita mah namanya nggak boleh sombong gitu. Kalau temen lagi butuh ya kita obatin. Oh, iya. Iya, kita nggak pakai buka pelang-pelang segala macem dah. Iya. Nih, kemarin gua 4 tahun di Banten dari guru gua. Ini oleh-oleh dari guru gua. Ini cincin. Kalau ada yang nawar 3M, gua kagak lepas. Lah emang apa kagak dilepas, Bang? Ya orang sampai sekarang belum ada yang nawar. Ya, belum laku namanya, Bang. Ya kalau ada nawar mah gua lepas juga. Ya lumayan duit 3 miliar. Selama gua pakai cincin ini, gua kagak pernah kelaparan. Kok bisa, Bang? Lah gimana gua mau kelaparan? Asal gua lapar, batu cincinnya gua jual. Ya sama aja bohong, cuma jual batu cincin namanya, Bang.